Natatabi mapula ang tubig kasubanggi, mga 2 AM, wala tubig, nag-abot na lang tabi. May tubig na kita, Jerome? May tubig na kamo, Sendo? May tubig na kamo? Diton? Oh. Sa totoo lang mga tugang, ako, naglabar sana ako. Mata may mga amigo akong filchay na may mga nag-iimbitaras ako. Nasupog ako magdumaan. Gari, pag mata kong alas 5, awan ho kanta ng tubig. Pangyayari nga niya ako ini, oh. Ay. Out of coverage area. Please try your call. Thank you. Wait lang, ha? Let me repeat. Okay, wait. Ha? Try again. Try again. Try again. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. The number you dial is not in service. Is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Thank you for calling. Thank you for calling. The number you dial is not in service at the moment or either in a out of coverage area. Thank you. Pigapudan ko si General Manager Rico Salazar kang LCWD. The number you have dialed is out of coverage area. Please try is either out of coverage area. Please try your call later. Yan, di ba? Kaya ito sa Bayantil, matibayon yan kaya ito. May Bayantil, aram ang Bayantil kaya ito yun. Pag nag-busy, thank you for calling Bayantil. The number you dial is not in service at the moment. Please try your call later. Thank you for flying Philippine Airlines. Mabuhay. Thank you. Thank you for flying Philippine Airlines. Mabuhay. Please fasten your seatbelts. Maluyan ako sa mga araw at ang dila ko halaba, sa totoo lang, halabaw ng dila ko, maluya ako dyan. Awara. Pero ang importante no, may tubig na nagbubulos, Jerome. Ikaw nagbubulos, ha? Tamay mga text digdi. Tabi na sa mga tubig tabi pigaharanap kun haina di ang nangyari kaya kasubang giarog kay ni susugpo sa advisory kang LCWD sa advisory ninda mga alas 10 kasubanggi sa mga alas 10 kasubanggi bata ko naghigda na nagkaribok di man sa sarong sa baba no napundo ngayon sa tubig. Napundo sa tubig. Ito pala sa advisory kang LCWD, may naputol na tubo, may pig-ayos, unfill hydro. Kaya sa advisory ninda, from 10 AM to 2 AM. Alas 10 nin banggi hanggang alas 2 nin maaga kasubago. Iyan so oras kang repair. Yan. Ngunyan, tabi ang repair na iyan, kaso bago hanggang ngunyan, nagdiyan ko pighapot-hapot ko dyan sa baba, mga tugang, depad ang tubig, pero nagbubulos-bulos na ngunyan. Pero malabugon da tabi. Malabugon da, taan na po ka ang tabi, nagpa-flashing, nagpa-flashing tabi ang mga linya, ang water district, oras na matapos ang repair kaiyan. Iyo po. Good morning, Henry. Ini pong bagong CP mo? Iyo po. CP number tabi, mobile number. Ang smart number ko po na bago, 0969-088-5548. 0969-088-5548. Gari dala bogang kikarabaw sa nagbulos na tubig. Iyo po talaga, totoo. Malabog lang yan. Kaya, tatod, wala na yan. Paawaso nindo sa metro nindo, taning makabulos, luminaw tulos.
tapos, babayadan nindo yan sa water district. Okay, i-try ko muna si General Manager Rico Salazar Geraray. 8:50 na, ibalon tang apudan Geraray, ha? Balon tapong apudan. Kung di baka, nagpahingalo naman, baka nag-araga ka sumanging trabaho eh. Ako nasabutan, tama. Or out of coverage area. Wala talaga. Pasensya na, tabi. Pasensya na, di natin makakausap. Pero, ang importante, may nagubulos naman na dito na tubig, at least po nakakuan ka mo ha, ano po ka yan, may tubig-tubig naman, malabog sana. Maray na aga tabi, Henry, sarong nagdadangog kami sa amo, minakusog ang buhay ko. Oy, wow! Sabi niya, pag nagdadangog nga kami sa imo, minakusog nga ang buhay ko, 80 years old na ako, pero halawig ang buhay ko, sa Oraldo na pagdangog sa imo, Lola Marcela. Yan. Salamat po, Lola Marcela. Nakaka-inspire ka po, Lola Marcela. Nakaka-text ka pa pati na 80 years old ka na. Hello? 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 Ay, naputol. Hello? Hello? Naputol. Digdi sa kabugaw maski diit wara tagdo. Wara talaga sa kabugaw daa maski diit wara tagdo. Good morning from Tabaco City. Always nagdadangog sa imo from Tabaco. Good morning sa mga taga Kabugaw. Yan ha. Kumusta po? Good morning. Magayon ang boses mo digdi sa bago kong nabakal na radyo sa online. Ay wow, may nabakal kang radyo online ha. Sige, salamaton po na maray. Tabi sa imo. Hello po. Hello po. Holiday po sa aga. Nailing ko sa FB holiday daa. Anong pitsa sa aga? Ay, Ramadan bagas paring Mar. Anong bareta tabi ta saga bagas supuon kang Ramadan? No tabi bareta kan Malacanang. Pare. John si paring Marilag mo daw tabi. So Ramadan bagas sa aga. Pig usually holiday yan. Paring Mar. Madali lang. Ay. Dahil man. Dahil man ako nailing sa Malacanang. Dahil. Pero may kasuha po, nailing ko sa News 5. Nagpaliwanag sa Muslim community na ang Ramadan. Dahil man holiday. Ang holiday pag Idil Fitr. Ito pagtapos kang Ramadan. Yun. Yan ang maliwanag kang Muslim community. So piga holiday, so pagtapos Idil Fitr. Ining sa Ramadan dahil. Yeah, okay. Sa pagpuon, ang Ramadan sa pagpuon tabi, ang pagtapos Idil Fitr, yan talaga sa pigibong holiday. Yun na. Nasabutan? Okay, sige po. Mga tugang oras natin, 8:19 o kaya 18 oras po sa Pilipinas. Ramon daw ang mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Joshua. Buhian mo. Pipi, good morning. Yeah. Hello. Yeah, go ahead please. Yes, good morning. Good morning sa mga paraang tabay. Sa dagdag niya itong sitwasyon, ano yun ako rin DDP Henry, naglalayaw-layang unyan sa barangay Anislag sa munisipyo kan Daragat. May problemang kinakahampang nagkapirang residentes digdi. Particular na ang mga taga Purok 6. Natatakot sinda Sa? tabaka sarong aldaw sa kopo na sindakan mga parabulang. Pagkaya ano nangyari? Go. Halos oral daw na sanada kaya Tito Henry may pabulang ining sarong cockpit arena digdi sa naunang dito ng barangay. Demo. Pangyari. So ang problema ng mga residente so main highway bay na maagihang Kimatanos sa oral daw na sana double parking kan mga parabulang. Ay nako. Ibong-ibong na porsyon kan tinampo ang nauulangan kan mga nakaparadang mga behikulos. Kada PSPP entry may schedule na bulang. Ugaring ngunya na pagkaaga, nayaong kita day paman nagupuon palang DP Henry hapon. Tapos sa Sondok Banggi
na minsan, nag-aaraga, lalo da kung may ulutan na tigapod. Anong ulutan? Kirby, Derby? aha, Okay, okay. kunyan, so mga, halimbawa, may tindahan, Ang aram ko kayang ulutan, so pag may alak, dapat may ulutan. ulutan man ito. Pulutan ito? Okay. Hindi na kaya ako nakainom haloy na eh. Sige. So may mga tindahan, halimbawa, BP Henry, ang concern, makalingaw ka sa nangayaki, magbugtak ki barikada, Okay. sa tubangan sa tindahan mo, malingat-lingat ka, may nakaparada na, Now to. nakaulang na sa mga mabarakal, Ah. sa mga maaragi. So mga may harong, mga residente, dahil naki-iagihan, so gate ninda, may nakabalandra naman na vehikulo. So mga nagrelakaw, napipiritan, paagi sa tao kan tinampo. Pag mapaliyo ka, din tinampo, malilingo ka nakakakiling, blind spot, dahil mo masyadong mahiling kung may padangadang na auto, panauulangan kan mga nakaparadang vehikulo, kan mga nagbubulang. Yung mananggad ano? Yung mananggad. Correct. Kunya na aga, or minatalikod ko na kung depende sa barangay hall, kundi dahil panin tawo, na pwede tang makauron, barangay official, wala pa BP Henry. Pero sa mga initial niya itong pakipaguron sa mga residentes, medyo namumundo as hindi gulo-guluhan man talaga na iba sa siring kaya sitwasyon, dapat ngaya ko may designadong parking space o kaya may marhay na pasistema sa pagmanihar kan pagpaparada BP Henry. Kung wala toong porsyon kan tinampo na uulangan, delikado para sa mga nagrelakaw, Oo. sa mga nagbabaralyo, kuda medyo inconvenient siya. Oo. Kung halimbawa sa may mga harong na natatangudan, Yeah. kuda sa may mga tindahan na natatangudan, yung mga nakaparadang auto. Pero alam ko na Joshua Tabi, ano yan na bulang naan? May permit. Primero, yan na tupadahan, legal yan, na bulangan, legalan? Legal ini, so cockpit arena, Okay. Tas sa Ano yung daraga, duwang bulangan ade. sa Daraga 2, Sarong malabog buda dyan. Okay. Anong okasyon ta oral sabi mo halos sunod-sunod ang bulang kan schedule dyan? Ay sino kang bulang dyan? Ang sabi kan mga residente, tayo napot ko niya ko, anong aldaw po may bulang, buda na pitiyot ang tinampo. Oh. Araw-araw nga O bakit mayroon silang araw-araw na ganon? yun nga ni ang gusto kong itanong sa barangay. Di ba dapat pero, mayroong permit dyan para pag ganon? Bakit magpipiesta ba dyan? Hindi ko alam, hindi naman ata, malayo pa. Kaya nga, kasi, ang alam ko kasi dyan, dapat schedule lang yan. Oo. Dapat may permit. Although, ang bulangan is legal, pero kung iyan ay nakakaistorbo na sa ating mga kababayan, dapat properly organized na. Halimbawa, sa mga parking kan mga auto, dapat na ipark sampangan kang harong ta ka may emergency. Oo. Di ba? Buda, Correct. ang pagpark mo, dapat ay ka nakabugtag yan sa blind curve. Diba kapag may nagkurbada, tamaan sa auto, may aksidente. Oo. Dapat ang traffic dyan properly managed para maganda. Hindi naman natin kine-question yung operasyon ng bulangan. Wala Kasi legal naman yan, tayong- di ba? So, Kung arag lang kan mayroong concern kan mga- mga tao dyan sa Malabog na dapat maray ang pagkaparada kan mga auto nga hindi makaulang sa tinampo. Kung mayroong permiso, wala namang problema. Wala kitang question Yung dyan. pagparking lang, Legal yan, di ba? Buda, sa mga suruyaw kan mga tao kung matanga na, baka nakaisturbo na sa mga kataraning. correct. Bata May nakapasiram sa bulang ang suriyaw. Mas kaya kan taya, basta nakasuruyaw lamang. Oo. Kung nang suriyaw ang bulangan, bako magayon? Puro naka-headset. Yeah. Totoo. Totoo yan. Totoo yan. Yan man Okay. ang ihapot na sa sa barangay. Kundi, nagtuktok ako sa tulong pinto nang natuktukan ko dahil mangki. Holiday baga? Holiday man ang ganyan eh. Naling mo nang Sabi gibugibo ng mo saro, niya. may nag-abot na saro. Holiday baga? Ang munisipyo nga sarado, barangay hall pa? Sabi kan sarong nag-abot, tuktukan mo nga sir, tapos buksan mo, baka may tao. Pag bukas ko kang pinto, maliputon so laog kan barangay. Bukas kira sa aircon. Dahil man kita kung nailing pa, baka nagluwas. Yung nga pero kung araw ka na maliputon sa aircon, sayang ang kuryente kung nang tao. Anyway, basta na. Importante, itong kung paano lang ma-organize yan na ang operasyon dahil nakakaistorbo sa mga residentes.
Opo. Di ba? Yun man lang. Yeah. Anyway, BP, yun mo na yan ang initial na sitwasyon. Susog sa pakipaguro. Saan kayo ba mo dyan? Nakabot to yung concern. Hali sa mga residentes na Purok 6, Barangay Anislag, Joshua Bino. Joshua? BP, Isang kayo ba mo dyan pag dyan mo, nagmotor ka? motor lang, solo man sana. Okay. Ito Joshua, di ba? Kapag harayo dapat, mobile ang darata eh. Kung di ka pala, nagmotor ka kaya solo pa siring dyan. Motor lang. Okay. Thank you Thank you for being, industrious. Sa ngalan ng pag-ibig sa trabaho. Ayan nga, yan ang sabi ko. Kaya may abutan kang maray digil sa DCGB. Sa pangarap, ano ka na ko kaya ito? May motor talaga, lilibot ka ang motor naan. May motor ko talaga maski sain. Oho. Naka-helmet sa na ako kaan. Pag may Di ba bareta, ka? didalagan ko talaga yan. Tapos may helmet Correct. pa akong saro na sa kargadera kan motor. Lapos na ang Valentine's. Masabi sa ito si BP Ariel Aike. Re, haing ka. Chip, unitabi digdi nag-follow up. Send ka nga ni. Unitabi digdi chip. Sain. Digdi po sa tuga na. Takita kita man sana. Joshua, soltero ako ka ito. Kaya di makumalan si iyo. Ay, baka nagdirangog si Mrs. Bata 8:30 na pala. Sige, go. Anyway, tabi Abi Henry, nagpura na. Sharing muna kita. Sige. Joshua Bino. Joshua, one. Aha. Oral daw talaga ang bulang dyan, sir. Left and right ang nakaparking dyan. Delikadong maray po. See? Sarap pa sa confirmation. May nag-confirm. Talaga, tama. Valid sa pagdyan mo. Di ka lamang na sayang ang gasolina mo dyan. Correct. Mugma ka? Palagi. Okay. Sige. Yes, ito. Joshua Bino. GB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwa. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, katatapos pasanakan ang daw nin mga puso, alagad gari magumos ang puso mo. Digdi sa barita ko tabi, BP. Oh. Dahil sa iguanin sarong bagong mundag na umboy, babae, di pinabrog sa Nako. gilid salog. Oh my God. Dahil masabutan ko si Isay nagluwal kay ne, na dahil naman puso, inabandonar sa naan aki Nako. na babae. Oo. Paarual daw pa sa naki Valentine. Dahil lamang panghinayangan, boy, na-discover inikan mga tao dahil lang sa pigpapaaragaw-agawa na inikan mga ayam sa libon. My God. Nako, Ay sige. masagutan ko nini buhay pa, purabir na ako akan mga ayam o dati ng gadan. Nako. Wetsain na makangurungirhat ini sa pagsabing hain bayaan puso kisarong ina na maski gadana o kung buhay pa man ini kan winalat day kaya Oho. kung normal ang kay si Pantabi Bibi na iwalat mo siya na anhali sa tulak mong aki. Oho. Nakaanto sini sa karaman kan na police and retrieve and bendisyonan sa pade sa simbahan and tinawanin dignidad na paglubong na aki tabi BP habang Nako. padagos pang pag-imbestigahan kung si Isay ang tagtabrog kanaki sa gilid kisalog. Nako, kasaron Jimmy, gunya na reparo ang Jimmy, ano? Gunya na daw na? Layarte, Kasapon? kan sa Lunes at kan Domingo Domingo 15. after kan Valentine Nako, grabe. Hindi ko masabutan kung ano nangyari sa dahil kondo. kaya Garipig gumusan sa kuyang puso. kaya nani. Okay. So, Hirakman. Yan, BP, Ang- sa sige. mga dagdag. So, Sige, sige. informasyon,
Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumag. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Mali lang tabi dyan. Dit sa nang ano yan. Dit sa nang ano yan. Platika. Hutong ani na pig pa public service sa tuya kang DSWD dyan. Nangingirat ako magdangog. Nadugong mo ito dyan. Imagine so aki. Primerong aki. Nako sa bahugan. Bahugan ba yon? Bahugan na ko sa bahug. Binugtak so aki sa bahugan. So saro saan ito binugtak, Jerome? Noy? Pakaluwasan kan aki, ang ginibo kan nagluwas kan aki, ibinugtak so aki sa bahugan ki. Bahugan ito ki ano? Bahugan ki basta ba padagogan tabi John, ipadagog mo tabi John. Maringan ni mga tugang tayo ni buhay lamang. Ngunyan pigpapabilik service tayo ni for adoption for ay ko aram ko ng purpose kay ni. Tanganing matawa ng kidikan DSWD, kidisinting futurang aki kay pigpapabilik service ninda ini saro sa mga requirement ini. Tanganing ang aki matawanan kidisente na futuro. Ang pagpinilyo, ang kaugmahan ng lalaki asin babayi, halipot sa naan junior, day nga ng 30 minutos an. Halabaw na nga ng 30 minutos. Lalo na ang sarong oras, halabaw, no na iyan. Maski may tulong oras dyan na malaw kang 3 hours, di mo na kumplito ang 3 hours na an junior, may pahingalo yan. Oh, dangogan nindo ini. Nangingirat ako magdangog kay ni. Pero anong klase kitang mga tao? Ipinagbibigay alam sa publiko na may isang sanggol na babae na tinatayang bagong silang babae at pati pinangalan ng Wivy Grace Tulalian ang natagpuan sa loob ng kulungan ng baboy na nakalagay sa isang palanggana noong December 7, Kulungan 2025, bandang alas 12 ng hapon sa Zone 2, Barangay Salvacion, Calabanga, Camarines Sur. Ang sanggol na nabanggit ay nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children o RSCC Region 5 mula pa noong December 19, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Siligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kathy Genevieve S. Barcelon at Ronnie P. Robarios o kaya tumawag sa mobile number 0935-670-9592. Sino pa? Duwain John. Pinatawagan ng pansin ang ina at mga kamag-anakan ng batang babae na pinangalan ng Augusta Jessa Caramoran. Si Augusta Jessa ay tinatayang bagong silang ng matagpuan sa bakanteng lote ng Caramoran Catholic Cemetery okay na John, sa Barangay Baybay, bakanteng Caramoran. lote na ko Susaro, ibinugtak sa planggana na bahugan kang urig. Susaro, sa bakanteng lote. Pero maray-maray inikidiit mga tugang ta. So aki buhay. Pero ulang ang pagiging irresponsable kan magurang konsisayan. Maray nga ni tego ki mga arog kan DSWD na nangangataman mga tugang sa mga arog kaining mga aki. May mga opisina kan gobyerno na nagataman sa sendang futuro. Kaya yan piga-anonsyar, yan po for, I do not know, basta paraan sa futuro kan mga aki lang. Kung ikaw interesado ka na magkuhan, di ko alam kung anong tamang termo niya na pigagamit kan DSWD, mag-ataman ka na magkuhakaan. Uto, na-report ni Jimmy, itinapok sa salong. Naiko po. Yan ang pigtataramta na ang init kang lawas na iyan, dapat kontrolon yan. Kundi di mo naman, paano pa makontrol mo iyan, Junior? Ano sabi kang National Statistics Authority, ano PSA, buda so tong so sarupa? 10 to 19 years old ang mga teenage mother o teenage pregnant sa Pilipinas, maringan ay paning Marta, nagbaba, kidiit. Pero so 15 anyos na age bracket, iyon naglangkaw. Hello paning Mar. Para day may mangyari, day mo pagdotan. Tama ka nang God. Text lang. Number 1 tabi, nagkupunan sa kapot-kapot, Junior. Kapot-kapot, horo holding hands, horo hapros, oro akbay. Pag nagabot na dyan, kupo ang sunod kampaning al-armaryo.
Kupo-kupo. Oh. Pag nagkupo-kupo na, nagmanukan, huruhigda. Pag naghuruhigda, nagmanukakan, kita tabing nagdanangog na mga magurang, initabi, kwan ini, pagiromdom ini, ansa kong aki, puro lalaki junior, katur, ang inako noy, day magmeter kung da inanggad preparado sa buhay, day magmeter sa girlfriend, day kumbako preparado sa buhay. Tako, day kaming ipapamana sa Indo Junior, pag-eskwela sana. Kung bako ka preparado, day ka magmeter kay babaye, dapat iyan, day pigmimitiran iyan, habang bako kamong kasal. Sabi ni Mrs., talas 8:35 na pading alboda Karen Angel, standby ka mong tulo. Sabi ni Mrs., tama ngaya ka mo, sunodon mo nga si daddy no, tatultulo niyang kansultero pa. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Piduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan sangguni ang bayan sa pakikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival 2026 poon Marso 7 hasta Marso 14. Uya ang mga minasunod na aktibidad kan sarong semanang selebrasyon. March 7, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri Trade Fair and Night Market Booth. Tinapa Producers Day, opening concert. March 8, Tinapa Culinaria Year 4. March 9, Bodybuilding Competition, Mr. and Miss Piduran Bodybuilding 2026. March 10, DLC Exhibition, Indak Piduran, Tinapa Dance Off.
March 11, Mutya ng Pinuran 2026. March 12, Zumba Festival, Fitness Competition, Tinapa Festival Music Fest 2026. March 13, 62nd Pinuran Day Program, Military Parade, LG Unite and Awards Night. March 14, Street Dance Presentation and Float Parade Competition 2026. Fireworks display with live band. Asin kadakul pang iba. Ang tinapa, iyo ang punluktong lihitimo gikan Pinuran Albay. Manamit! Tinapa Festival 2026. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! An hapot. Ano nga ning hapot na? Kay ba si Henry Maceda, Ang lalaking hindi inuumaga. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas, kasabay mga tugang sa kuyang idol. Alarmario, may kinaraman sa pagrelasyon sa pag-agom. Paring Al, good morning. Thank you, pare. Aloy-aloy na kita pa din nag-ibahan. Di lama ako sa imong nadangugi kung anong chismis. Eh, ikang pigi idol ko eh. May apot man ako sa imo. Tataaram-aram mo itong dahil nakukompleto so 3 hours. Ano ini pa di Senado ini, Kongreso ini. Latusun tagang salmatana ka. Ano ba yung kapag kami na-advise? Iyon. Bili, idol takaman sa mga pero araw kaya. pa di. May pa Latusun tagang salmatana ka. May pa Ay, naramdaman ko sa mga kampanahon ta. Napapagal ba ka? Sa mga kampanahon ta, naramdaman ko na. Enjoy siya na ako. Kan mga sultiro ba kita? May mga kapilyuan man kita sa buhay. Pero man yun na uminagom na kita, period na baga, di ba? Iya. Di ba? Oo. Yan ang mga turo ni Father Rex. Correct. Pag uminagom na, stop na. Yan pigtaram ko sa duwa kong akita, puro lalaki, noy. Ngunyan, pwede ka mong magbatagabuelo, ta sultiro ka mo, enjoy your life. Enjoy life, being a gentleman or a bachelor.
Pero pag nangagum na kamo, pumundo kamo, ang kaiwal nindo, si daddy nindo, sabi ni Macy's, very good ka talaga nga niya mag-advise sa mga aki mo. Bilibon man si Mading. Siyempre, bilibon siya. Pagtalikod ko, sabi ka na ikaduba ko, mami, totoo ba yung sinasabi ni daddy? Nga, oo nga, totoo ito. O, see? Kaya, tigiling taka. Sige na sa nanaulo ko. Ano? Sige na sa nanaulo ko. Lakasan ka kayo salbatada ka dyan, ha? Sige, pare, go. Nag-iingat ako mag-istorya. Bye-bye. Sige, go. Pade, pigadalan pango niyan. Kan gobyerno lokal, kan gobyerno lokal sa Legazpi. Kung pwedeng ma-exempt sa business permit. O obligaron kumuha ng business permit. Doong bagay yan. Ano ba ang negosyo? No, negosyante digdi sa Legazpi. Lalo na sa mga sari-sari store. May mga disinformation naman nagluluwas na sa mga sari-sari store dahil na papak business permit sa City Hall. Yan naman ang mga disinformation na nagluluwas ko niyan, lalo sa social media. Pero sabi ni Mayor Isiam Ismael na kioro na siya sa liga kan mga barangay na i-monitor ang sa indang kanya-kanyang lugar takon may mga negosyo na dahil pang business permit. Asin aramon kung ang mga saradit na negosyo na pwedeng ma-exempt kuning kaso mananggad sa buwis kung talagang sa dayuton man ang kapital. Kung dito nun man sa naan kapital, pwedeng makonsiderar. Pero may feedback daw sa alkalde na ba dayo padigdi sa Legazpi, may darakula ng negosyo, alaga dahil ng business permit. Kaya yan ang gustong ipamonitor kan alkalde sa pagikan liga kan mga barangay. Gari, mariman iyang paling pag-adalan talaga. Tagaman mga tindahan na sa radayuton man sana. Siguro, pwedeng exempt yan. Mga kung ang kapital mga 5,000, di ba? Ayun nga ni. Kung di ka man kidarakula uno na gari naman nga namumurak naman ang Kimaray, i-assist Kimaray, marin yan ang pwede. Buda dahil pwedeng hagadan ki Mayor's permit, business permit. Di ba? Totoo ining feedback na ni kay Mayor. Tayo ko man talaga kisiring ka na sa barangay, sa dayuton man sa ng kapital, turutin da ki Dulce, mapapakaon mo ki business permit, magabat bagayan. Iyo baga. Buda, masis mo man, hilingon mo, masis mo nang kumpira ang kapital kaya na tindahan na yan. Kung paglaog mo, pangurag nga ki mga may bay 30 ng kahon na soft drinks, may 30 ng kahon na beer. Igwa na nga ki mga nakadisplay nga yung magkaperang LPG o kung ano. Yan, bako na sa sari-sari store, medyo mahal-mahal lang kapital kaya yan, di ba? Kaso safety kang pagtindakaan. Dapat may matibay na nag-assessor, dyan ansaraday talaga. Kay Rakman, Babylon, hanap buhay man, di ba? Kaya yun ay nalakdang ko niyan kan alkalde, ako niyan baga na sa pag-amend ko niyan kan tax ordinance kan Legazpi. Tama. Kaya parte ni kan ipapalaman duman na i-double check sa barangay level kung totoo man ang ganyan impormasyon. Ako mismo makataram na totoo ini. Na may mga paratindaman na sa dayuto ng kapitan. Imagine mo pa kung ano business permit. Samantalang sa iba mananggad, totoo yung feedback kay Mayor na bako man taga Legazpi, naglalaog na sa Legazpi, darakula na ang negosyo, pero dahil in business permit. Yan ang dapat ilingon pa di. Tayan, gari abuso yan, di ba? Bintahi yan eh. Kan liga, kan mga barangay. Yan. Buda kahirak man kan mga mismong Legazpenyo na sadit sana na naghahanap buhay ng legal kumpara dyan sa Draculao ng Kapital Linda na dahil business permit. Correct, oo. Di ba? So anyway, yan ang parte pagkan habang ang mga development, yan tras na ongoing yan ang pag-aadal para sa amendment kan tax ordinance digdi sa Legazpi City. Okay. Yan informasyon pa digdi sa luwas. Alar Mario, DCGB. Salamat paringal sa report hali dyan sa Alwa. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Mientras tanto, Karen Ala nasa linya. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Duwang bulan ang palugit kan DILG. Nabulon kan yung karang kasun haraliun kan mga opisyal. An sa indang mga pando, imahe, asin ngaran, paano man ang mga proyekto asin kagamitan na sinunduhan kan gobyerno. Kung ako, sa kaga mismo?
Iyan ang binuta sa napahayag sa DCGB News ni DILG Region 5 Director Attorney Arnaldo Escobar kung sa paglilinaw kaini susugan sa direktiba sa indang mga direktor ni DILG Secretary John Vic Remulla. Sigun kay Director Escobar, 2 bulan poon kan dirari na ipinagirumdum ka na kaaging memorandum circular ang bagay nini. Imumonitor na kan mga DILG sa lokalidad ang mga reklamo kan publiko kapag irepal kan mga politiko opisyal sa mga proyekto na hali man sana sa kwarta kan taong bayan. Susug pa sa direktor, hangalaton paninda pagkatapos kan 2 bulan ang talagang magiging pinakahuling direktiba naman ni DILG Secretary kung posibleng halimbawa Henry padarahanin mga show cause order ang siise mga padagos pang nag-iepal sa mga pinunduhan na bagay kan gobyerno. Mantang itiglinaw man VP ni Director Escobar na bako man talaga mandatory ang memorandum circular kan ahensya sa anti-epal policy kundi sarong pagirumdum na dapat voluntary ining pagginuburon kan mga opisyal considering na bako naman bago ang memorandum circular na ini kundi haloy ng panahon iyan na patakaran kay DILG sa mga opisyal. Yan kastanto kung sususugon niya to ang DILG Memo Circular number 2026-006 o anti-epal policy kan DILG, bawal ang paglaagin mga ngaran, picture, as in identity sa mga usual na proyekto kan gobyerno, arog kan mga eskwelahan as in pasilidades, tinampo as in patulay, mga bihikulo, mga waiting shed, mga health centers, o maski ano pang sinungguan kang gobyerno. Aperak ang Henry, sakod man dyan ang mga nasa tarpaulin, signages, mga barangay certificate, atin mga official na materyales kan barangay, ang sakot na mga persona kan memo, ang gabos na mga ilihidong opisyal, mag-barangay, mag-sudad, probinsya atin nasyonal, mga taga-DILG, atin mga opisyales, kan mga ahensya. Kung may reklamo digdi sa bagay na ini, ipo-forward ang kan DILG sa tagapagdisiplinang otoridad. Halimbawa, kung ang barangay bumalgar, idadara iyan sa sanggunian panlungsod. Ang reklamo man sa mga mayor, dadarahon sa panlalawigan o sa gobernador. Yan ang report. Karen Ana, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, dumang kita kay Angel Mostasa. DCGB, Baretang Bareta. Angel, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay sa mga dugang tapang Bareta. Ipapaabot na sa magkakanigong opisina kan gobyerno lokal kan Legazpi, partikular na sa City Engineering Office, as in ipapahiling na VP Henry ang septic tank na harani dyan sa playground kan Sawangan Park sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Ini VP Henry ang kasimbagan ni Alcalde Hisham Ismail, as in sangunya na pagkaaga sa pagiman ni Executive Assistant to Sir Marion Go, na sa aga ngaya, kasi pinag-forward ko sa iya personal VP Henry itong video na niyaon duman sa video kuha duman sa nasabing septic tank sa nasabing kawatan, personal niya man ining aasikasukon. Ini matapos VP Henry baga nakalihis na simana kan may magpaabot man sa DCGB News nin concern kan mga nagpapasyara sa lugar na pagsasabi ngayang may takluban nga nga itong septic tank nakataning kan sarong comfort room sa nasabing parke. Alagad piglabawan man giraray inin tubig na posibleng ang tubig hali sa dagat nakataning. Kaya VP Henry asigurasyon kan lokal na gobyerno gigibuhan yung dainin magkakaning aksyon dahil tabako sa na ngayon weekend may mga akin na nagpapasyar duman kundi ngayon halos surual daw lalo na kung early morning. Sa ibong kay VP Henry, sinabi kan alkalde na itong sumismong playground duman na sa Wangan Park nagkasaralidahan na, partikular na itong mga lumber na ipigbugtak duman bilang hagdan duman sabi VP Henry sa slide na nakabugtak sa nasabing parke. Oho. Nano man ang ganitong taklob ito o forma ito? Taklob. Ano ang pagkalitan ng taklob na? Taklob salud sa oran. Naling ng septic tank. Bugtakan mong taklob na sa natigaya.
Uto nga ning taklob kan septic tank na pinagibo ko. Plus flat masyado sa konkreto na cover. Wala ang septic tank, tigaya, taklob. May taklob na tigaya. Edi sorry. Ay, sorry. Nagapot man lang ako. Okay. So yan, VP Henry, ang mga storya pari sa luwas with Kuya Boy, Angel Mustaza, DCTV. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sa kailan ka nakailing Ronald, kan taklob Ronald, tigaya. Kaya pagkahiling ko, gano'n nga ko, punma iyang kan cover, septic tank. Kundi, cover na ito. Ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ulitin mo nga. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Thank you, baby. Joshua, good morning, Joshua. Come in, Joshua. Hello. Yes. Good morning. Good Giraray. morning. Good morning, Giraray, sa mga parantabay. Good morning, Joshua. Aha. Okay, go. Nakaroon ko na BP Henry si Kapitan J.R. Madrideo. Okay. Kan Barangay Anislag, Digdi sa Daragalbay. As in, natabot nga to ang concerns kan mga residentes duman sa Purok 6. Apektado kan mga wala toong parking, kan mga auto ni mga parabulang. Sigun kay Kapitan, i-coordinate niya inigiraray sa operator kan Anislag Cockpit Arena. Tangani nang ipaabot sa inda na kay puwan ng maghanap talaga min espasyo na talagang sa nindang parkingan para day na makaulang sa tinampo ang mga bihikulo kan mga parabulang. Wala man palang talaga BP Henry ni na parkingan dumanharani sa laog kan na bulangan ta medyo hayaktik man talaga ang area, medyo sadit man sa nangani talaga ang agihan palalaog duman sa bulangan. Kaya talagang ang mga auto ipaparada sa gilid kan tinampo. Yes. Kundi dipisil ta parte ini kan Maharlika Highway, talagang busy street and ang pagburubaralyo, pag-aragi-agi kan mga residente, medyo dipisil as in igwanin inconvenience siya. Kaya sigun sa kapitan, sabihin niya man ini sa operator na maghanap na ni na espasyo na mapagpaparkingan kan mga customer, kliyenteng mga parabulang. Sabi BP Henry, para at least malikayana ang sharing kaining concerns, reklamo kan mga residentes na nauulangan ang dalan kan mga behikulo na ti-parking wala to o kan mga nagbubulang digdi sa barangay Anislag. Basta importante dyan, sa pagka-organize ka, hindi man kitang kontra kan legal ang operasyon, di ba? So pagka-gibo, kaya yan, nganing liwas aksidente tabi, Joshua. Okay? Correct. Yes. Yan tabi, Totoo mananggad pala na si Kapitan na kauron mo, ano? Ha? Wala. Ganiting patunayan mo lang. Na? Nganing pag hinapot ka, ito ba ngayon? Ikaw mga si Kapitan? I-play, pag inapot ako, i-play ko ining record. Nag-sign ka ngayon, daw ka. Dahil pa man ka nagulpi, dahil pa man? Dahil man? Dahil pigdit-ditan pa sana? Pan pa sana? Saraban sa ugis? Dahil man? Okay, sige. BP Henry, ang simbag ka na barangay kapitan ka na barangay Anislag Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa follow-up report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Ay sandali lang. Ikaw lang kita hindi ko nakastandby si Jomar. Kaya pa ni Jomar eh. May 2 minutos pa kita. Si Jomar? Nandyan. Nagsin si Jomar eh. Special permit. Napigahagad kan sa rong tricycle. Parada kan malilipot na maglaog sa syudad kan tabako. Sanayumahan kan sanguni ang panlunsod. Jomar, good morning. Ipasok mo. Salamat BP Henry. Dahil nag-uyon ang sanggunian panglungsod kan tabako na susarong parada kan tricycle sa malilipot. Makalaog pa sa saindang syudad para magbiyahe. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni City Councilor Noel Bonaobra, Chairman kan Committee on Public Utility kan sangguniang panglungsod kan tabako. Matapos na ang parada sa east kan malilipot na tricycle, nagmamaabot na magbiyahe palaog sa syudad kan tabako. Tinabi ni Bonaobra na sa ginibon nindang public hearing
kaining mga opisyales kan parada sa iskan malilipot kasarabay an iba pang mga parada sa banwaan kan malilipot na posibleng maapektaran kan biyahe kaini maging an mga opisyales kan pampasayerong jeepney nagluluwas na gabos kontra asin na day naguuyon na an parada sa is maglaog sa banwaan sa syudad kan Tabaco ali sa banwaan kan malilipot. Ipinaliwanag ni Bunaobra na ang parada sa is kan malilipot ang biyahe kaini iyuan sa barangay Santa Teresa pasiring sa Busay, pasiring sa Datag, pasiring sa San Jose Community College. Asin ang pinaghahagad na ruta palaog sa syudad kan Tabaco iyuan sulang sa ruta na pinagtauman kan sanggunian na bayan kan malilipot inunambitan na kan konsyal na ang advice na sa naninda digdi sa parada sa is na gusto ng gad na magbiyahe hali sa banwaan kan malilipot pasiring sa syudad kan Tabaco asin maagi pa ta ini sa porsyon kan National Highway iyuan magbalik sinda sa sanggunian bayan kan malilipot asin duman ayuso ninda ang prangkisa ninda na matugutan kan malilipot na magbiyahe pasiring sa syudad kan Tabaco dahil lang takong ang sanggunian bayan kan malilipot dahil magtugot siguradong ang sanggunian pang lungsod kan Tabaco dahil maninda ini tutugutan. Oo, Jomar. Tama sa padangag ko sa imo, disapprove ano? Tama. Disapprove, dahil na ay na-approve. Yeah, okay. Gari mo kanik naman sa hapot ko na pigisip ko kung saan maagi, pig-describe mo sa mga agihan, bako ito National Highway? Maagi kaya sa National Highway? Iyan pigasabi ko, matama sa naging desisyon kan sangguniang panlunsod, kan Tabaco na ito sa nang rason na ito na maagi sa National Highway, dapat dahil sila nagtugot. Ayo, dahil na nga ni sinda matugot. Kaya so hapot ko sa ibo, medyo kwa na, sabi nga ni Kariba, mut in academic na ito. Igo kayang pigsasabi. Takon maagi ka sa National Highway, dagdag problema, Jomar. Roger, ta portion man sa na-actually arog kayo ni. Maski na, makross ka sa National Highway, makuang kayo, ma-accommodate ka National Highway, mga makaskas ang auto dyan. Roger, ang isang sistema kaya, ini kayang parada sa is, kang nagkaigwanin pandemic, tinugutan ini na magdaragan sa National Highway. Pasiring sa Tabaco dahil lang sa sitwasyon nga ni kakulangan dyan biyahe, gandang biyahe sa mga jeep, sa mga tricycle na tugutan. Ganyan, ang gusto, maski ba ko ng pandemic, mag-aragi pa sinda sa National Highway. Yan. Dahil naman minatugot sa Tabaco na dahil may ka mo pwede na maglaog sa mo. Primero, ang prangkisa nido, bako man pa Tabaco. Yan. Ang prangkisa nido, pasiring sa barangay, sa malilipot. Yes. So, kung kamong ngaya pala ugon midigde, maagi ka mo portion ka National Highway, agihan ninda, maski na nga ni pag-abot digdi sa ibang portion malaog sa interior, day ma-utilize ka National Highway. Pero igwang parte na malaog sinda sa National Highway, asin mabiyahe nin almost mga kabangang kilometro, 1 kilometer, National Highway ang gagamiton. Yeah. So, ang rekomendasyon ninda, magbalik sinda sa malilipot sanggunian bayan, na maski na nga ni kay ito pa dahil nagtutugot ang malilipot, nagdalas man nga ni isusangkunian panglungsod, na dahil sila pigtutugutan kan sanggunian bayan kan malilipot, nagdirekta sa Tabaco. So, doon man nga nangay ka mo sa sanggunian bayan kan malilipot, kumbinsiron mo na nindo, so sanggunian bayan, na matugutan ka mo, na mag-agi dyan sa National Highway. Yeah, oo. Pag natugutan ka mo, dito bumalik ka mo sa Muya. Yes. Okay. So, iyo yan, BP Henry, ang update kay itong padagos na paghahagad kan parada sa iskan malilipot na magbiyahe palaog sa syudad kan Tabaco. Yan ang report. Jomar Bien, DCTV. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Thank you, goodbye. Mabuhay. Day pong personalan. Kita po tagahapot lang. Goodbye. I love you all. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nang